Аҳәынҭқарратә филармониа азал ҭәын ахәаԥшцәа рыла. Владислав Арӡынба изкыз агәаларшәаратә хәылԥазы аҿы иҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, апарламент адепутатцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҟынтә иааз адиаспорақәа рделегациа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа. Ахәылԥаз аҟны ирыԥхьон аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа, асценаҿы ишәаҳәон, икәашон. Ахәаԥшцәа идырбан Аԥсны раԥхьатәи ахада иқәгыларақәа зныз авидеоматериалқәа, архивтә фотосахьақәа. Арахь иааԥхьан Владислав захьӡыз ахәыҷқәа, урҭ ирыҭан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Уамҵәылан уасыԥшқа хәыҷ-гәыраз, уи имҩыц рыбжьгьы иаҳалоит, шәарҭак шәҭашәаҳаргьы удыруаз, шәхаҵкы ҳәа дырҩегь дылбаауеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар ишазгәеиҭаз ала, ауснагӡатә аҿы иалкаан арепатриациа атема. 201 инареиҳаны ҳаҷкәынцәа Гәымсҭа илахәлабга ицеит. Убри аамҭазы дарбан уи еиԥш иҟоу згәы иааназыргаратә иҟаз ҳџьынџьуаа ирызку ахеилак, адиаспора рыԥсадгьыл ашҟа архьарԥшра ҳәа абасала аусԥҟа знапы аҵазкыз. Ари Владислав ида даҽаӡәы изымгәырӷьар ҟаларын, истратегиатә хәыцреи истратегиатә инаԥшреи ыҟамызҭгьы. Апроект «Супер» аҟны аиааира згаз Валериа Адлеиԥҳа лцәаныррақәа ҳацеиҩылшеит, Аԥсны ауааԥсыра зегьы ирыдылныҳәалеит аиааира амш. Сара даараӡа сеигәырӷьеит арахь аԥхьара ахьсырҭаз. Даараӡа бзиа избоит сыԥсадгьыл, даараӡа пату иқәысҵоит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ирыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа аиааира амш аԥсуаа зегьы. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Апроект «Владислав иацы, иахьа, уаҵәы» хацыркын 2016 шықәсазы, уи уажәшьҭа итрадициахеит. Иара еиҿыркаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонди Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки. Аманда Ԥуниаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.